Kena suka nggak nongkrong di sini? Suka Pak, di sini adem kayak Swiss. Di rumah bosen. Oh begitu Nes. Iya. Kayak ngene Swiss. Iya, aku kan pengen banget ke Swiss. Dingin ya kayak nang kene. Iya. Nes, papa ngantuk ya Nes. Tak bobo sik ya. Iya. Barusan tidur kok papa langsung ngalah sih? Ganggu apa aja nih papa? Aku punya ide. Nah gini kan beres, gak ganggu aku nih, ngolok-ngolok terus sih. Lah kok enak suara ngolok-ngolok ya? Padahal aku udah lakban. Oh alah, pengen papa mau. Kirain nggak apa-apa.